Hüdavendigar. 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 Sen ne zaman geldin hatun? Çok olmadı. Kaçtır seslendim size de ses etmediniz. Hiç işitmedim ki. Burada değildiniz de ondan. Niçin uyumuyorsunuz? İstirahat etmiyorsunuz. Uykusuzluktan gözleriniz kanla dolacak. Ne olsun? Gözlerimi yumsam ne olacak ki? Gönlüm uyumuyor. Aramaya devam ediyor. Nedir aradığınız? Belki söylerseniz. Her aranan söylenmez. Söylense de bilinmez ki zaten. Fakat bir bildiğim var ki bunu senden gizlemeyeceğim. Bizim bu faniyatta da bir maşuğumuz vardır. O da şu Hüdavendigar diye yüzüne bakandır. Derdini dert edinen, sevinciyle yüzü gülendir. O maşuğun haberi olsun. Kim seviyorsa bilsin ki seviliyordur. Öyleyse ben de bu faniyatta vuslatıma erdim demektir. Uykuna dön hatun. Bari birimiz tatsın uykuyu. Hadi.